Bainhira estudante la hatene ou la komprende lian portugés, sei difikulta sira iha prosesu aprendizajen. Tanba ne'e estudante sira tenke hakaas an aprende lian portugés. Tuir loloos kuandu ita ko'alia kona-ba ensinu, tanba ita-nia língua portugés ne'e sai ona hanesan língua ofisiál ne'ebé mak Konstituisaun iha artigu 13 iha ne'ebá. Tuir loloos ne'e ita bele, língua portugés ne'e tama em vigor loloos ne'e iha 2012, tama iha universidade. Ne'e signifika saida? Signifika katak ensinu sekundáriu ba kraik ne'e tenke portugés de'it ona. Maibé saida maka ami hasoru, ami agora universidade, liuliu universidade, ha'u la hatene universidade ne'ebé mak UNTL. Difisil tanba saida, ema mai ita husu de'it ninia naran, como te chama, ema la hatene. Como te chama, ema la hatene. Estudante. Estudante la hatene. Hotu-hotu hanesan. Husu de'it ninia naran. Tanba ne'e maka balu iha liur dehan katak o profesór, dosente sira ema la hatene, la'ós dosente ema la hatene. Klaru, dosente tenke ko'alia Tetun duni. Tanba saida? Ita husu ninia naran, estudante ninia naran, husu de'it nia naran nia la hatene. Ita labele tama ona to'o onde mós, ita la ko'alia ona. Ida-ne'e ita-nia